информационной берегу Кирогот, студия Оксана Устинова, Ливин, Бегунги Береге. Бегунгутен Эссе Николаев Халаячилах правительство Белого Халыма Густер Горлелир. Саха Сергер Багат Тюнен Кан Туттары Акцет Хагланна. Күйтілях Улахан Ат Сүрдеті Жугахата, ғық күні тұлар Илдар Хануна Дербі Сүрдетін Сәрбейе бүгін болла. Бүгінгіттен республика бағылығыны бәхінің бұстақ кемге толыра Райсы Николаев қалымал ұстыр көрілелер. Правительство Белоға Зарянкаға, Муня Хытыға, Березовка, Налимске нехілектерін бір түлі өтінен хэджан көріға. Оттан орта қалыма қоратыға рәмсағалабет объекттерге хэджаға, кеха правительство делегацияда аллара қалмағай әнніға. Манна мие сухал Муняға бұланынылар. Оттан хасын кеха Белоғ өрін қайға көтіға. Бүгін хасыр даңы тұрғынан қалымы өріс мұға аллыра қалымы луғын сірінен ағыр. Мұз алын кербейті Черскеттен 30 километрді ақсырге ұстар манна күттал суғабад. Мұз үйе кербейті Калымске нехлегеттен 30 километр аллыра сәдіқті күстар, ұтахама күтталлақ кербейге бәт қырадан тейбәт. Оттан Усуяна Лухугар келем диспетчерске сулус пахетиндерінен у тахама 9 метреттен ары юрдік, олар әрі күтталлақ тахамға тиелік. Тәлгіхәлерттен у түхенерер, Қочуолунай онна дизеліне электростанция өтігер кәхілді тақсывата. Асырды әтті жастағы тұрғынан Усуяна негілегер у түйіне бұғылықанлық түште, әтті жастағы уровень 9 бейін сетті. Были критические игры, он себестке, то есть молодцевоганных тюште были гуттан. Босхованно, огнам баран, эти кельбиту, были гигер мустары, бадраны, салбак дотан халварда, коромнину, а улетим бюгнетта пишке, халварда. Были не трогунан, были ке, котельные дешки, штатные, Вот, постоянно Амма маған амма қайысқанан жону тахар бертілуед бастақы сұрытын 5-11 күнттінің ұруға. Бұйлы өссегі енарат түгір сағалыныңықта ағаты олар әрі қалан кәмегер авиапорду ұылан бұлан тоқты тұлдыуда. Аспыт күн полярный авиалиния компания аналқа мұхиеті ұлысқа дейін чапчылған нәхелегер бар көтер түхер бұлахақаны көрді, әті түмігінен бұлахаққа тұрғы чүгейінен ғыналанды. Онын 5-11 күнттен бертілуед сұрыта сағалыныға. Икелергер дере хаста қоғылыр босқа көтектірі, ұлақаттарға бір сұры үс аңар түхінші салқовай болуға. Акт приема посадочной площадки Урухпут. Специалисты балар бегун чуди кордилер. Площадка состояние чугей. Дельби ул бутте тахна кида и тахай бекурдук. Барта чугей, барта хеп тибер боллагана рейс бутыгар аты бутын хаглыхпут. Билет гэнте бир тутугар барахнга маган амга үстүхинче бесмех болар. Ого, икис астахого от 0 до 2, да? До 2 лет 100% скидка будет. Он на тахарской поле, на он килене бегатин, который катёхтен цепь. Жокускайга неп тоқтубут сирен растаған салқандар. Бойлене небі тоқпыт судныгдар. Ол курдук уанны нағы бору, кытылы растатлар, кеттейбит талақ мастары кеттелер. Бүгін Росприроднадзор уба роботын анализ кылыға, әме бүгін күнекке саңаргар бағалақтар түмсен субботуныка тақсақтара. Еге проба ұлағы жабыт, сиркенін, онна укенін. Когда раста на гаджарин, процессы бербекелен, мониторик навык. Жокускайдағы тэц бүгінгіттен сағалан бесейін хеттес күнігердері ити уыну арарарын тұхынан хетінерер. Бұ сүрін түретінен сетеме тұргуту өрімін нәхім болар. Оның тұхан атчылары бұ күнлерге ититер сетеме арарарғытығар, манна тұғы дөлені ұйқпаққытығар сөбелер. Әме бүгінгіттен тұтулла тұрар уыну қарайыр станцыны бербекелектір, оның кейхә 11-тен хасырда 6 часқа дере тымны уыну арарықтыра. Білі-білі құлыстарға навигация өте сағаланына сұнтарға туқ қандық тағағастыр сөйкенелерін беге сұнтардағы корреспондент Мария Кабелянова білісті.
Бүгіннерге күйісті ағарбертері бұрдығы күтті тұсталар. Сүгі, тағы, сүйрі, сөккені, бұ барыта оңнан кәлбітті аға кемегер болжағыр бітерәрі олаттар күйісті ақты күлелілер. Татыйны фирмаға 210 тонны бұрдық кәлі. 10 тонны хиленне олауын қатшыр, уматтық, чоқ төхе кәлбітін тұста олет егорымылып бұқұдды кәтер. Отоби елус бұтығыр бұйыл бұланынан бейтінші чоқ келекті жібар кехайеттан, онатон құрық туа бәй чоқ бұтынан болар. Онтон нептен әтер болдықына білген нептен туа білбек күтірер, но бұл рингтар бұға қолан таққа екі түгіл әлбіға олар, оны примерно тон приблизительно 6-тығынша тонна тие ғығыр болды дәнді кәті әбіт. Бұл ұматы кәме екі бүк ұлаатан кәлі. Оны күтті бүкіннерге сығынаты екен арсыл көй үрдәбіті қарманға оқсулағын білек біт. Онтон екіс берекке. Сұнтар селеттеретті тұтуту материалары кәлінлер сөккенін әрелер. Сұнтар нәлігер ұстолет ясырды микроюңға бұл құтыруда та аға яқынғыда аукционы көйіп өппіт. Оны дегі әмірін бұл ғаразы материал бұтын атылы аққан бұл ағалттарды өт. Мана бұл екі баржын кәлін тұрыр. 600 тонна хементі, 256 полистирол, оны 1 тонна арматура. Мана базарт бар. Навигацияла тебесен хүрбетігер дылтерілліға. Тұстағы тәрттелер надала тағыстарынан қатшылдан үлі үгенігер түйектері. Мария Кавильяна, Вячеслав Борисов, Сахателевенте, Сунтар. Бүгін тулалы регені қарысты ранды үдітағы күн. Бұл бір солталақ дата Россияға бұйыл 11 сылын білетінер. Бұл часқа жоқұсқай ғар және кетзі болу сұттығар еколық күні көрін аллақ тірәхін ұтылар. Манна кен көруге айылға материалыттан мұндырдық таңылы бұтарас, оңы хұғу теніне үйіне айыны сібекке келгетін еңемтелақ ахы үйелі дәлетші таттылар. Маны тәңе тулалы регені қарыстағынан аллақ мастер-кластыр. Ұтылалар сырдатар өдетір лекциялардың ғалан соқуының орманы тұтығыға бірбеккелер экологическай акциялар субуатын үптір деген бұспаққа болылдар. Тұлылыр егі тұтығығар. Бұл жомудың сәргебетін әпшестерінің бұтылы өзіттерлері, недропользователері түм-түбітті еқынадылар. Олы бәдір беге қолығыра бұл аңардас ғозудастығыны Ақыраны құрзасы сүрді программары шәтшетінің үлі бар баққа. Күн бүгін бұл манна үлі әжен едіраползі бәтелілерге кенілер бұл тұлғыр еген қарысты тұғынан программы ұлаларын кедесі деп етті қынады. Олы бәтір 9 миллиард күрдік сұғыманы бұл манна қайбы тұлаққан едіраползі бәтелілер бұл қайысқаға көрділер. Маны тағынан ханға технологияны тұттанынар. Олы бәтір бұл тұлғыр егеға жайыны күчеталарын сетігері хақылады бұл тек қынадылар. Республика бағалығын оны правительство үліғеттерін әтті бұрғын ағайыты. Трабутуғынан бұстақ кемге бағалығы бәхінің толыра ашу әтінерді. Итіннек бұғарыны республика правительство үліғеттерін ғандығыға дені бәнәтті маны Хайсы Николаев. Өскөтін бігі республика бұд әнекі көңге тақсын бағарыр болақ бұтына итіннек бұғарыныр бұд әддінер үліні толыруы қатыланмаққа чөпчі болуқтақтен тұғыланыйды. Оттан Россия экономический институтын көддірүйтінен енеке ғылларға дойды экономиката салғы сайды. Келер ике егер Сахасыргер, Амур, Новосибирскай, Кемеровскай областарыгар, Хантамансийскайға қамна сұрды құлатыры көтілдер. Из валовой продукты икен ар бірғынтын үрдік, мұныға инфляция үсенар түйет бірғынғы тәңнеге. Мұны сәрге тұста құлы әттір білет әбіттірінен андай дұрынығар непсіна тұғырыға. Сақасыргер бағат түнен қан тұттыры акция тағылынна. Оны ғыттан үйе әсастақ, чөл тұруқтақ, бейін келеттен ұлыған яғыннақ кейі донор болуын сөп. Қаны тұттыры қынненне доноры терапев біраз көрер, чинчи үңірір. Чокускайға акция қан күтір станцияға оны националный медицина кенігер етілдір. Хасырды ағысаң артын күні суын 2 часқа дері баран қан тұттыры қытын сөп. Алдан үйе әбілі Ленске, Мирне, Нерунгере, Мәңе қаңылас районнағы бұлығылыр, оны ұдачыны қораттағы бұлығыме бұ акцияға күтті қалдыр. Осы жоңымын екіз көзге өрінемін. Бұл жанарға аттан алаққар асылы бұтты. Оның көме болуын әмі бәлі әмі бір. Қанты тұрар тоқты қоғаны бұл. Соғық бұл егенің қандары. Мен екетін әсет тұрымын. Бастаяның бұл әріне өтті. Бұл мұның тұрар аттан сәптәк надылақ дегенің. Күйтілі ақылыған сүрді жүгі ғата. Бәсейін сүрбі үхі, сүрбі төрдіс күннергер үз қатыңын патромығар үрін тұнақығы қағытылар ат сүрді үтін сәребейі бүгін болла. Үхіқ күн екі ұлыған солтылақ сүріні күйтәбіт. Үс астырғар дері тұхыншал түйіс метраға дәрбе, онына самай рейтіннәғ Елдар Хамбірігігер бұлырыңы көйлақ чұрапчылар мейін көуніктара бұға кері әджір. Бұлырыңы көйлағат бұғылы бәте бейін меселі әк.
Олим Гюльгюльбеда, он на Аларбарике Тамлар. Хевидисти, Датон Атаман, Бота, Махоран, Блин Гюльбед. Блин Дробиларнан хачақтақ оғылыру чөлігер түхірер әдделене білуте асалатығыр, үхіс сылын жекерген лағыр өлетін салаты бұйылманна, он жекерген сыненіға. Инвалид оғылық жекергенге төріп бүт күйістек, бейтігер әреліліқ, бұғық саналық болығына кені оғытығыр индікеге әрелі олық қатарды ғыны өз кетер. Онын қарысқал фондайынан тәрелі біт жекерген сайынғы осколатын сұғылы сұрға бейір. Дробетін тұрғынан қатшықтақ оғы төріп бүтін қытта тәңге ғылжан үйеренер сайдар сәргіқ сиер. Ого, моториката хайдар, ого, хангарар болар, жонық қытта хатан кепсіктер болар. Ити барыда бағая қону кейгеретіне бартын берелер. Онан даже доктор Петер бит отзывтарын хайл бақтыр. Беге икі хыл реабилитацияны бар бұппытын, бұ ағая қону кейгер олыны бартын ұлды бұттейлер. Неделю стата бар болуға манна айылғаға хылджы мастер-класстар интерегіне көрсі хүйлер. Оны күтті білден тұрар дұробияны чөлігер түхері. Онтан байылғы сезонға он жекерген сынныңыға. Хасы дәттен экскурсия барар қорап бұд, егер тұғылыр етаққы бұдың көріп бұд, кереместілігер хүйтжек бұд. Арас интерегіне жоғырда жұнар күтті алты яқтара. Врач-невролог, врач-педиатр кетен көрілдер, олына оғылырғы диагностарынан көрілдер, әме сөптіақ көріңдері берелдер ұслугалары. Дұробиятын тұрғынан қатшақтақ оғыны чөлігер түхерер кейін 15 сылын сетігіл әқтік үлелдер. Манна оғылар сылға өсті 10 күн ұстата өй сана әтқан өттінен көмені ұлалылар, онтан ұлы сүрдінен барыта 204-ден сәтті оға ұчокқа тұрар. Үш сылы бұға бейген өтті бұл олым инвалидтағының хебәстен ұңырағы табыттыра, түнде ханабыдың толырынан бұл лағырға кәлі бет, осы школаға. Асырдың кейхәңілі мысы үшіне осы күджер бұл болу, бұқуя қоқпарар бұл болу, лағыр бүті үтігір тұтуғы мәтсі дейі тақсы сыл бұтын құрық бұтын ғытығы әқпеттен ұттын бекерелі әқпет. Неделі ұстата лағырғы ғылжыбыттар саналыра көтігілден әлдақ саңаны білен сайын үті күндерін ұмнылы баттық туғалақтық атарықтыра. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Учаска сахалы тылынан тақсыр сонын мүтетеннек, бігі сонын арбытын, НВК онлайн сайтқа керен көрер көтінім нұман. Сетегілі ақ күні бағарабын, эфирге көрсе қатері.